Ok, tu cu Toyota Highlander 2010 in 13 tiang oil ching dih hnu ah reset tuah ning ka langhter lai. Oil ching kha a piah lai mah dih hnu ah oil na ching dih hnu ah reset na tuah lo ahcun a piah peng lai. Mah ca khan oil maintenance request timi kha zeitindah reset tuah ning timi kha ka langhter lai. Na ti khin a piah lai. Oil maintenance request zone te piah ma kha kha oil ching dih hnu zongah reset na tuah lo cun piah peng lai. Mah ca khan tu hi oil ka ching dih cang ah reset ka zeitindah ka tuah lai timi ka langhter lai. Ok, si cun ka hi orhlei kam mah odometer pathum orhlei kam ah hin funghreu te um ma kha funghreu kan i hmeh lai. Na hmeh lai i ka khin Trip A an i chiah lai. A, B, A le B in um A an i chiah lai. Mah kha khan seh na thah lai i seh na start pah khan maka te na hmeh chih lai. Mah kha cun tlau cang lai. Okay. Cun seh ka vun thah lai i seh start pah maka hmeh pah hin ka tuah lai i maka te hi tlau le tlau lo kan zoh hna lai. Seh ka phih lai, trip A kha ka hmeh lai. Cuticun ka start lai. Okay, ka start lai. Okay, reset tuah cang. Power lawng kha ka on lai, a dih cang complete. Mah khan zeidah ka tuah ti cun ka kut pahnih in ka kut kha a vun lang lo. Ka kut kha hitin ka tuah ti ahcun okay, ka kut kha hitin ka tuah ti ahcun ka kut kha ka he ka he pahnih in tung te kha ka hmeh ka he ka hmeh tu hi battery lawng ka on. Battery lawng na hmeh lai tung te kha na hmeh lai mah khan cun tlau lai. Okay, khan cun ka thah lai. Tu ka start ṭhan lai i a tlau le tlau lo kan zoh hna lai. Tu cu start taktak in brake ka lamh lai. Battery kha full ka hmeh lai i a tlau cang lai. Ka a lang ti lo. Dih cang. Trip kha trip pi zong reset ka tuah lulu lai. Okay, mah khan cun hmeh ṭhan lam kha punghman si. Hi mah kha zeitindah ka tuah ti cun ka nolh ṭhan lai. Ka hi ka hmeh i trip A ka chiah. Seh ka thah i mah kha khan ka hi trip A zawn kha ka hmeh pah in ka hi mei lawng ka on. Engine ka ong taktak lo ma khan reset tuahmi si okay. Si cun Honda kan vun zoh ṭhan hna lai Honda reset. Okay, tu cu Honda Civic 2015 oil ching dih hnu ah zeitindah reset kan tuah lai timi kha ka langhter lai. Seh ka vun hnu lai i Honda Civic 2015 oil ching tikah zeitindah reset tuah ding timi kha ka langhter lai. Tikhin piah B1 B2 a duh ning paoh in piah B1 zong piah B2 zong mah kha zeitindah reset kan tuah lai timi ka langhter lai. Oil na ching cang zong reset na tuah lo ahcun a lang peng lai. Tu oil ka ching cang. Mah kha zeitindah kan tuah lai ti cun kaa te hi voikhat na hmeh ahcun a lo lai natein reset na tuah lo a chuak ṭhan peng lai mah ca khan voikhatnak ah kaa te hi ka hmeh lai mah dih hnu cun menu ka hmeh lai. Left, right, up, down, source, menu mah hi vial hi ka hman lai i mah kha zeitindah reset ka tuah ti kha ka langhter lai. Kaa te ka vun hmeh lai i a tlau lai. Mah khan menu ka kal lai reset ka tuah lai. Okay. Ka hmeh. Okay. Ka hi ka hmeh tu cu reset ka tuah cang lai. Zeitin na tuah ning timi cu Okay, zoom ko in suai lai. Okay. Menu ka hmeh lai mah dih hnu ahcun up ah ka kal lai. Dawng khi cu tyre reset tuah ning si. Up kha palat te kha ka hmeh lai. Vehicle information kha ka hmeh lai. A lai i sources timi kha ka hmeh lai. Mah dih cun maintenance info timi kha a um i sources kha okay kha ka hmeh ṭhan a lai kha. Mah dih hnuah oil filter, tyre. Rotation timi kha mi oil filter, oil and filter timi zawn kha ka hmeh lai. Right click ti kha ka hmeh lai ka zawn ti khan. Mah dih hnuah will you like to reset maintenance information? Yes kha ka hmeh piak lai. Ka khan yes ti kha piah i dawng kha ka hmeh i a lai kha ka hmeh lai. Kan cun yes. Maintenance information record 100% dih cang ahcun menu okay motor seh kha ka phih lai i ka on ṭhan lai tin ka piah timi na lai. Okay seh ka phih dih ka vun on ṭhan lai. Kha cu seat belt si seat belt kaa bel lo okay. Zeitik hmanh ah chuak ti lo. Fiang men le ti ka zawm kha bantuk kha na herh ve sual ah ka rak tuahmi si na lungtlin ahcun like, subscribe, share na ka pek khawh. Maka na hmeh lai i a tlau lai mah dih hnu cun hika pawl hi na hman lai. Menu, left, right, okay hman lai. Si cun fiang men le ti ka zumh. Thank you for watching.